I kualo mos puedes kontar sovre tus proyektos personales i komo podemos segir tus proyektos en el internet? Yo tengo un proyekto personal ke esto lavorando. Se yama, ainda no tiene un nombre espesial, ama, komo dishe, me intereso muncho en las djuderias viejas de la Turkia i la memoria de la djente, de los djudios ke bivian en esas mahales. I komo saves, ay tres djuderias antiguas en Estambol. Uno es Balat, uno es Hasköy, serka del Kuerno d'Oro, i despues ay Galata tambien. I lo ke yo kero azer es, kuando ay una populasion djudia muy grande, tambien ay munchos kales. I oy en dia, munchos de esos kales estan, komo dishe, en un estado muy terrible i munchos ya fueron demolidos aze anyos. Lo ke yo kero azer es topar djente ke tiene memorias i fotos, fotografias de akeyos tiempos i azer entrevistas kon eyos. Ya ize dos o tres i un dia kero rekojer todas esas memorias en un livro, i inshallah sera publikado. Ademas, tengo un Twitter i un blog. En mi Twitter yo tambien partajo las kozas ke esto aziendo, las eskritas ke esto eskriviendo, kozas ansina. I en mi blog tambien partajo las mizmas kozas i algunas eskritas mas en inglez o en turko tambien. Ekselente. Kon muncho plazer vamos a meter los detalyes de tu blog i de tu Twitter debasho del video. I dunke, mersi muncho, karo Kenan, por avermos vijitado aki en Ladino 21. I esperamos ke vuestra vijita aki en el kanal tenga munchas i muy ermozas firmanas, inshallah. Mersi muncho por la invitasion. Saves ke esto es la primera vez en ke avlo, en ke echo lashon en ladino. Ya eskrivi muncho, ya meldi muncho, ama dainda no tenia avlado ansina en ladino. Ama avlates un karar i lo avlates muy, muy bueno, mashallah. Grasias, mersi muncho.